Wel, helo a croeso I sioe newyddion y Cymro o siop lyfrau Storyville Books yn Pontypridd. Y pwnc trafod yn y rhaglen yma ydy Stad y Wlad. Sut stad sydd ar Gymru ar ôl chwarter canrif o ddatganoli? Be sy'n gweithio a be sydd ddim, a be ydy'r dyfodol I Gymru? Ein gwesteion arbennig y tro yma ydy'r darlledydd a'r cynghorydd cyfathrebu strategol Guto Harri, y cyn athro a cholofnydd Cymro Trefor Jones, Cadeirydd YesCymru Phyl Griffiths a'r ymgyrchwraig a hefyd colofnydd y Cymro Heledd Gwyndaf. Helo a croeso mawr I chi gyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr I chi am ymuno efo ni. Mae wedi bod yn chwarter canrif ers datganoli a sefydlu Llywodraeth Cymru a'r Senedd. Be fysa chi'n dweud ydy'r prif newidiadau da a drwg sydd wedi digwydd yn ystod y cyfnod yma o dan llafur Cymru? Nown ni gychwyn efo'r person agosa ato fi, Heledd. Sa chdi'n gafel yn y meic na? Diolch yn fawr. Falle mae'r peth I fi a mwyaf o durdod I siarad amdano falle yw'r iaith. Felly wrth gwrs ni wedi cael cyhoeddiad gan y Llywodraeth Cymru bod nhw moyn cyrraedd 1 miliwn o siaradwr. Hip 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 hwrei. Ond dwi'n cofio eistedd yn gyfarfod Senedd y Gymdeithas a fi'n cofio rhywun creu Tony Sgifoni wedodd e, nawr mae'r gwaith yn dechrau. A gwir oedd y gair. A dyna siom ynde, ar ôl hynny. Os ni'n edrych ar y 4 brif ymgyrch Cymdeithas yr Iaith, sewn ni trwyddo rheini enghraifft addysg. Mae yna dal ysgolion Saesneg yn agor. Yn y Siri yng Ngheredigion, mae yna blant yn gadael. Sam o sawl un sy'n gweud wrtho fi, I could speak Welsh when I was 11, I'm now 16 and I can't. Mae yna ysgolion Saesneg sydd ddim yn cynhyrchu plant sy'n medru'r Gymraeg yn y brwydd Cymraeg ni. Neb sôn am llefydd yn y de, lle mae yna lwyddiannau mawr, ond fel arfer ar ôl ymgyrchoedd I orfod I cael nhw, ac ymgyrchu mae'r rhaid wneud o hyd I sicrhau bod plant Cymru gyfan yn gadael yr ysgol yn medru siarad Cymraeg. Ond mae'n wrth gwrs yn arwain at y ffaith bod ni wedyn ddim yn gallu byw bywydau'n Gymraeg yng Nghymru, achos mae rhaid ni droi'r Saesneg, achos bod digwydd bod y sgil hwnnw gennym. O ran y cymunedau ni wedyn, wel, I ni'n gweld pobl ddim yn medru cael tai, yn y cymunedau, ni'n gweld mae rhai pethau wedi cael ei wneud o ran hynny achos wrth gwrs oedd e'n eithafol iawn yn ystod y pandemig. Felly cafwyd yr erthygl phedwar, ond mae'n cynghorau ni'n araf iawn y mabwysiadu hynny a gallu codi treth ychwanegol. Ond mae yna 2 haf aruthrol yng Ngheredigion ac felly mae'r tai sy'n ar gael yw'r rhentu yn brin iawn ac felly mae'r prisiau hynny a mae pobl yn talu dwywaith gymaint a bib sy'n nhw'n talu yn forgais. So ni wedi methu hefyd yn ei cynlluniau fel rhentu, brynu ac yn y blaen. Ac wrth gwrs mae siaradwyr Cymraeg a pobl, dwi'n dwi'n meddwl siaradwyr Cymraeg, mae yna pobl yn gadael yn cymunedau ni hefyd achos bod ni ddim wedi gallu ymateb i'r angen I economi iach yn mhob rhan o Gymru mewn gwirionedd. Mae Arfor wedi trio ateb hwnnw'n ddiweddar. Gewn ni weld beth yw canlyniadau hynny. Fi'n credu bod rhywbeth ar y maes wythnos hyn am hynny. Wedyn, yn y maes darlledu, mae yna gamau diweddar ar ôl y cytundeb rhwng Llafur a Plaid Cymru o ran symud I ddatganoli darlledu. Mae'n dal I weld y comisiwn I gael ei sefydlu. Mae'r darlledu yn y wlad hyn yng Nghymru mewn sefyllfa chrydus. Hynny yw, rydyn ni'n mewn fido newyddion I ddechrau. Heb sôn am faint o bethau sy'n cael yn Gymraeg o hyd ar yr holl platfformau. Diolch yn fawr am drefnu hwn I driol ymateb I hynny. Mae yna bethau'n digwydd I driol ymateb I hynny. Ond tas ni jyst yn edrych ar yn radio lleol ni. Mae rheoliadau, mae Ofcom yn rheoleiddio o Loegr a mae hawl gyda yn sianeli lleol ni I ddim fod yn lleol o gwbl. Mae hynny wedi newid yn ddiweddar yn dydi? Wel, yn y blynydde diwethaf, fi'n ddigon lwcus I gofio Radio Ceredigion pan oedd e'n Radio Ceredigion. Ond wedyn ni, ond y bint sydd wedi mynd â hi a mae pobl wedi prynu'r gorsafedd, a maen nhw wedi cael wneud. Ond tasyn ni'n cael rheoleiddio yn hunain, bys ni'n gweud beth sy'n bwysig a beth I ni moyn. A chymod, bod ddim hawl dy bobl weid yng Nghymru a cyhoeddi pethau am byti addysg sydd ddim yn wir yng Nghymru o gwbl, achos mae wedi ddatganoli, mae'n hollol anemocrataidd. Mae yna un sianel dyledu Gymraeg gyda ni, un gorsaf radio genedlaethol sydd yn BBC, British Broadcasting Corporation yw e. Dau erbyn hyn, Radio Cymru 2 hefyd, wrth gwrs. Radio Cymru 2 sy'n dod o gywir yr un lle, sa'n gwybod sy'n gallu galw hwnnw yn lluosogrwydd, sa'n gwybod.
Ond, a chymod, mae'r Gymraeg yn brin iawn ar y platfform ni. Sori, un peth i fynd o ran ymgyrchydd gymdeithas, wedyn yn hawliau ni o ran sefydlwyd y Comisiynydd y Gymraeg, cafwyd hawliau safonau mewn rhai meysydd, yn y cynghorau sir ni, Colegau Chweched Dosbarth, heddlu, mwy diweddar iechyd, ond maen nhw'n wan aruthrol yn enwedig y maes iechyd, amser chi erich mwyaf bregus, maen nhw'n wan ofnadwy. Maen nhw wedi methu, amser oedd Mary Hughes yn gomisiynydd, nath hi baratoi rheoliadau, y maes dŵr, cwmnïau post, nwy a thrydan, telathrebu, a dyn ni heb weld nhw o gwbl ys 2015 sydd hi baratoi rheini. Felly, hynny yw, dyw dim datblygiad na statws pellach i'r Gymraeg, a mae bach o fomentum wedi colli fyny. Reit, na i orffen fyna, diolch yn fawr iawn. Guto Harri, y darlledwr. Dwi'n credu bod datganoli bach fel tyfu lan. Mae'n anochel, mae'n no-brainer, oedd angen iddo fe ddigwydd. Dyfes i lan pan mae'n ddim Senedd yng Nghaerdydd na cynulliad. Ac o'n i yn torri'n nghalon o jyst weld Gweledigaeth Cymru, yn fath o gwyno am beth oedd yn digwydd i Gymru oherwydd Saeson dros y ffin. Ac o'r herwydd, mae'n bach o gwirth plentyn bod plentyn gwybod ddim eisiau gael y cartre, gwybod bod chi ddim eisiau datganoli grym. Mae angen gwneud. Ond yw'r plentyn yna ddim wedi tyfu lan lot. O adael cartre, wy'n credu bod record Llywodraeth Cymru, a dwi'n ddim yn ymosodiad ar yr egwyddor o ddatganoli grym, na datganoli mellach. Ond mae'r record a reality chwarter canrif o Lywodraeth un blaid yn golygu bod ni wedi methu'n ddychrynllid yn economaidd, ar ei hôl i o ran addysg, ar ei hôl i o ran iechyd, ac ar ei hôl i o ran tlodi plant, oedd yn cael ei ddatgan dro ar ôl tro fel y blaenoriaeth fwyaf. Felly, o ran reality, pam datganoli grym, gret os chi'n hanesydd cyfansoddiadol, mae'n beth ganddo hun. Ond o ran newid bywyd y werin datws yng Nghymru, mae wedi bod yn fethiant. A dwi ddim yn gweud hynna mwyn troi'r cloc yn ôl, so well gan i mynd i'r cyfeiriad arall. Ond mae rhaid wneud i hyn i weithio, ac un o'r pethau sydd yn angenrheidiol i wneud fe weithio yw dangos bod chi'n gallu cael, Henry Ford, you can have any colour as long as it's black, Sharon Geir oedd e, of course, ond mae rhaid i ni ddangos bod chi'n gallu cael rhyw variation on the theme o Lywodraeth Lafur yng Nghymru. Neu, mae pob llywodraeth un blaid, unrhyw yn y byd, naill yn ddiog ac yn siomi bobl, neu maen nhw'n pwdwr. Ac mae Llywodraethau Llafur Cymru wedi bod rhywle rhwng y ddau begwn yna, bod yn onest. Felly, os i ni o ddifri eisiau tyfu lan, ac eisiau sefyll lan trad ni'n nefel yn cenedl, mae rhaid i ni actually fod chydig bach mwy cyhyrog, mae rhaid i'r wasg fod yn fwy cyhyrog fan hyn i ddechrau, yn rhoi pwysau ar yr rheini sy'n mewn grym, a mae rhaid i'r Gymru allan fyna i fod yn agored i opsiynau heblaw am beth maen nhw wastad wedi gwneud dro ar ôl tro, ar ôl tro, ar ôl tro, a disgwyl ymateb gwahanol. Trefor Jones. Wel, falle o'n i bach yn naif pan nes i helpu yr ymgyrch am ddatganoli yng Nghymru. Oherwydd o'n i'n disgwyl bydde Cymru yn ceisio adeiladu gwlad fel Sweden, neu Norwy, neu'r Swistir Prydain. Dyna beth o dyfu fe gwylod. Ond i ddim yn disgwyl ar ôl cwarter canrif bod ni wedi datblygu Albania Cymru. Ond dyna'r argraff sy'n gen i, yw bod wedi bod yn hollol fethiant. Y bennaf holl oherwydd effaith un plaid. A dwi'n bod un wlad arall yn y byd lle feddwl amdano lle mae un plaid wedi tenasu cweit mor rymus. A bydde Gogledd Corea. Ond dyna'r effaith oedd Mark Drakeford yn atgoffa fi o'r ddictadur. Oedd ryw enfa hodja mas o'r cefndirle. A oedd e'n gymaint o siom. Ond weda un peth cadarnhaol. Wy'n cofio nôl yn 1998 mewn cwrs. A oedd y cwrs yn sôn yn newidiadau addysg. A dyma'r person yn sôn, mae hwn yn dod mewn, mae llall yn dod mewn erbyn y flwyddyn 2000. So gwrdes yn awr yn sy'n na fydd. Na, mae datganoli wedi digwydd. Dyw hwn ddim yn berthnasol i Gymru. Nawr, heddi mae pawb nawr yn meddwl am Gymru fel uned. A mae hwnna'n gam ymlaen. O ran popeth arall, dwi wedi colli gobeith yn llwyr yn lot o'n nhw.
Phyl Griffiths, da chi wedi colli gobaith? Ddim eto. Fi'n credu bod gwaith dyn ni'n neud o hyd, mae yna ymdeimlad bod ni ar y ffordd tuag at rhywbeth. Ond dwi'n cofio nôl i'r llyfr na gan Harry Webb, No Halfway House, ynddo fe, bod e'n rhagweld bod, wel, yn ei eiriau fe, sleepwalking backwards towards independence, ynddo fe. A mae'n elfen o hynny yn wir iawn. Mae yna fethiannau wedi bod yn sicr, ond mae yna rhyw cipolog weithiau wedi ymddangos bod yna ffordd bod yna Cymru gwell yn mynd i fod trwy bod ni'n Gymru rydd wrth gwrs. A'r enghraifft gorau fi'n credu o hyn digwyddodd yn ystod y cyfnod clo. Pan oedd yn reoliadau ni'n wahanol o ran teithio a symud o gwmpas. A fi'n cofio gwylio'r newyddion a Daniel Sandford, fe'n digwydd, yn sôn am y ffaith bod y reoliadau, y cyfyngiadau a'r deithio yma yn mynd i fod yn wahanol yng Nghymru. A wedyn ni dyma fe'n gweud, who's going to enforce that? A fi'n cofio cwyno i'r BBC achos oedd e'n herio pobl. Oedd e'n annog pobl i herio'r drefn yma. Ond wedyn ni syth bin, oedd yr heddluoedd Cymru i gyd fel un wedi ymateb ac yn troi pobl nôl. Oedd yn amlwg do'n nhw ddim callach, achos o'n nhw'n meddwl bod yr un reoliadau yn bodoli ar draws Prydain gyfan, ac yn troi lan yng Nghymru wrth gwrs, a wedyn yn cael ei cwestiynu gan yr heddlu a'i troi nôl. So mae yna, le mae'r meisydd datganoli gyda ni, a bod ni wedi defnyddio nhw, maen nhw'n gweithio sicr o ran gyfraith a threfn, ond yn amlwg o ran addysg, dwi'n dod o Ferthyr, i ni dal yn styc ar ddwy, ysgol gynradd Gymraeg, dal i ddisgwyl am ysgol gyfun Gymraeg, a mae'n plant mwy a deallus ni yn cael ei addysg uwchradd yn y sir drws nesaf yn ddyddiol. So, chybod, o'n i lwcus oedd yn rieni yn rhan o grew oedd wedi ymgyrchu dros cael addysg Gymraeg, ond mae'r un frwydr ymlaen gyda ni o hyd. So mae'n rieni mawr bod ni dal yn wynebu'r un heriau, ond, chybod, pwy a wyr, falle bod yna pethau gwell i ddod o ran datganoli, falle ddim, falle bod modd i ni gael annibyniaeth fesul tipyn yn hytrach na chwildroad dros nos. Ond y broblem fwyaf wrth gwrs gyda datganoli yw bod e'n gallu cael ei dynnu nôl ar unrhyw adeg. Mi oedd y pwnc addysg a'r addysg Gymraeg yn lleol yn cael ei godi ar y maes heddiw, fi o'n i gwmpas yn holi hwnna'n yn amlwg yn agos at galon bobl yn lleol. So, ni'n ôl at Heledd am funud. Heledd, nes di godi nifer o bwncio fan'na. Yr cwestiwn nesaf sgen i ydy, be da chi'n meddwl ydy prif bwnc mwyaf pwysig yng Nghymru ar hyn o bryd? Wel, yr iaith, byddwch chi'n syni glywed. Dewcs. Hynny yw, mae yn diffinio ni, mae yn neud sy'n neud ni'n wahanol, mae yn mor ynglwm gyda'n diwylliant ni a'n bydolwg ni, ynddo fe. Felly, mae pobl sy'n siarad Cymraeg, fydda i synnau chi glywed, mod i'n mynd mewn i bob siop wystod a siarad Cymraeg gyntaf. A bob tro dwi'n mynd i unrhyw le, dwi yn dioddau ymosodiadau am pwy ydw i a'r iaith ydw i'n siarad yng Nghymru. Felly mae'r statws i'r Gymraeg yn mor bwysig. Felly mae'r rhaid, mae'r rhaid sorto fe. A mae'n atebion, ynddo? Mae jyst eisiau gwneud nhw. Yr economi, a mae hwn hefyd ynghlwm ar iaith falle yn brywydd ni. A mae'r rhaid i ni glymu'r economi gyda chynlluniau uchelgeisiol sydd wedi seilio ar ein diwydiannau cynhenid ni. Mae parlwr godro gyda ni gytre er enghraifft, ynddo fe? A wedyn, oedd rhai pobl lleol ynghlwm a adeiladu fe, daeth phedwar o Seland Newydd i helpu adeiladu fe. Mae'r app i ni'n defnyddio gyda'r i gadw cofnod yr rheini wedi cael ei greu yn Iwerddon. Mae'r system sy'n mynd gyda parlwr godro sy'n edrych ar y dam sy'n mynd dod mewn o dymas a asesu faint o lath maen nhw'n rhoi pethau wedi cael ei greu yn Sweden. Yr holl bethau yma, yr un peth gyda diwydiannau gwyrdd nawr. Sy'n ni am ddatblygu nhw, mae rhaid i ni edrych i weld
beth gallwn ni fod yn creu fan hyn. Hynny yw, dim prynu mewn o'r le arall, neu, ond beth allan ni fod yn creu. Felly mae'r economi ynghlwm â hynny hefyd. A hefyd, y trydydd peth fi'n credu sy'n holl bwysig, fel dwi wedi sôn yno, yw darlledu. Fel mae'r hyn o bryd, mae'n hollol anymocrataidd. Faint mae pobl ar lawr gwlad, dim o'i bai hunain, yn gwybod ble mae dwi'n dylanwad, a'i cynghorau, a'i gyda Caerdydd, yn Llundain, yn Ewrop, beth yw beth. Dyn ni ddim yn gwybod ble mae penderfyniadau yn cael ei wneud, mae'n hollol anymocrataidd, ac hefyd, mae fel mae'r hyn o bryd, i ni'n brysur gael ein coloneiddio ymhellach, achos i ni gyd ar y llwybr hwnnw, a mae'r darlledu yn gwneud ni'n debycach i'r wlad drws nesaf, ac hefyd i America, achos mae hwnna fel sefyn dod gyda'r pecyn ar hyn o bryd. Felly yna'r 3 peth. Diolch yn fawr. Guto? Mae yna lawer gormod... Yr peth canolog i ddyfodol Cymru yw creu golyd. Mae'n gam allweddol os yn i am sefyll ar yn trad yn hunain ar unrhyw adeg. Mae'n gam allweddol i gadw bobl yn eu cymunedau nhw, i alluogi bobl i symud i gefn gwlad. A'r mantes mae technoleg yn rhoi i ni yw sy'n rhaid chi fod yn ffarmwr i fyw yng nghefn gwlad, a sy'n rhaid chi weithio'r wladwriaeth. Allech chi fod yn rhedeg un o'r cwmnïau pensaernïol gorau yn y byd, neu allech chi fod yn graphic designer, neu allech chi wneud rhyw math o waith wi'n wneud, o jyst y bod unrhyw le nawr. A mae hwnna'n agor cyfleon, ond beth sy'n angen yw cydnabyddiaeth, mae'r farchnad rydd yw hynna, a cyfalafiaeth yw hynna, a bod creu golyd, creu gwaith, gwneud elw, ddim yn beth brwnt. Mae'n beth gwbl angenrheidiol mwyn tyfu'r economi, fel bod yr economi yn gallu creu gwaith y cyfleon i bobl a'n gallu ariannu gwasanaethau cyhoeddus. Heb hynna, yr unig beth fyddwn ni am byth fydd yn mynd efo'n cap dros y ffin i ofyn am arian gyn bobl sydd yn creu golyd ochr arall y ffin. A mae'n teisio'n ddigwylydd ar y ffaith bod ni'n barod i fod yn gardotwyr yng Nghymru yn y bôn, yn ytrach na sefyll ar yn traed yn hunain. A wy'n cadw dyn ôl at mam o gynnwyl Elfed wedodd, nid cardod i ddyn ond gwaith. Mae cardod yn magu nychdod, a nychdod yn gadael craith. A nes bod ni'n cyfadde bod rhaid ni sefyll am tra'n hunain, a bod rhaid unigolion fan hyn, dyw byw ar fuddaliadau ddim yn fywyd i neb. Ddim jyst achos bod e'n fywyd gwael, ond mae fe'n fywyd di-bwrpas. A mae angen i fod chyr bach mwy cyhrog ynglyn â na. Ddim y broblem yw bod ni ddim yn talu digon o fuddal i bobl, ond bod angen cael bobl i stopio byw ar fuddaliadau, mynd mas na wneud job o waith, achos gan nhw fywyd gwell, fydden nhw'n apusach, fydd iechyd meddwl nhw'n gwella, fydden nhw'n cyfrannu mwy at y cymunedau nhw, ond i ni wedi cael yn dal yn ôl gan rhyw sentimentaleiddiwch sosialedd hirt yng Nghymru, sydd ddim ni'n stopio ni dyfu lan yn wleidyddol, ddim os pa blaid i chi ni. Trefor Jones, da chi weld yn cytuno? Wel, wy'n cytuno i raddau helaeth. Os gai weid, falle bod hwn yn cael ei grisialu yn yr un sy'n digwydd yn Tata ar y foment. Hynny yw, mae ydych chi 3,000 o swyddi yn cael ei colli dros nos bron yn Botalbod. Rhyw 10,000 yn Cystadleuaeth Botalbod yn colli swyddi. A mae'r un yn swyddi iawn pobl yn ennill cyflog da. Nawr, y pwynt yw, a dyma'r joc. Ro'n i'n gwybod am hwn, 9 mis yn ôl, a dwi ddim yn rhyw bysgodyn mawr yn y llyn, oedd Llywodraeth Cymru yn gwybod am tranc Tata. Roedd o'n i'n digwydd bod mewn cyfarfod gyda rhain eisiau Westfalen Energy. A o'n nhw'n dweud pryd hynny bod y dir ar gyfer y turbiniau oedd yn mynd i cael ei adeiladu yn Botalbod wedi garanti gan Tata. Ond beth na wedon nhw oedd, o le oedd y dir hynny'n dod. Oedd e'n dod o Rotterdam, neu o Fwmbai. Nawr, os o'n i'n gwybod hynny, roedd Llywodraeth Cymru'n gwybod hynny. Roedd Fongethyn yn gwybod hynny. Roedd Mark Drakeford yn gwybod hynny. Oedd Mark Boris Johnson yn gwybod hynny. Yeah. Mae'r ffordd mae Tata am y Cymru, a mae dosbarth gweithiol yng Nghymru wedi cael ei brydychu gan haenau o lywodraeth yn syfrdanol. Ac, chymod, i gyfeiriad y pwynt ymlaen o ran iechyd corfforol a meddwl, ond yn y sioe frenhinol wrthos dotha, gweld cenedlaeth o bobl iach. Pobl iach oedd yn gweithio. Nagwch chi'n gweld yr un problems o'ch chi'n gweld yn y dinasoedd yn Ne Cymru. Right? Ond, felly, beth sydd gyda chi yw ymosod ar y economi cefn gwlad
sydd mor bwysig i'r iaith, i'r diwylliant, ac i popeth arall. So chi'n colli'r hen dosbarth yn De Cymru, chi'n colli'r cefen gwlad, beth sydd â chi ddatganoli? Phil? Trefor ar dan yma na'n dod? O, dda yn ar dan. Fi'n gallu gweld y dadl fyna o ran sefyll ar eich traed eich hunan, o ran y swyddi ag ati. Ond fi'n credu y mesur o unrhyw cymdeithas waraidd yw sut i ni'n trin y bobl gwana o fewn yn cymdeithas ni. O ran iechyd meddwl, gorfforol, trwy dim chybod, dyw e ddim yn bai arnyn nhw o gwbl bod nhw'n ffindo eu hunain yn y sefyllfa yma. Ac mae'n ddyletswydd arno ni wedi ni fel cymdeithas fodern, teg a chyfartal, bod ni ddim... Gai herio hwnna, achos sa'n gweud bod ni eisiau beio bobl, ond mae gweud bod gen bobl ddim yn gallu i newid y sefyllfa maen nhw ynddi, yw lle ni'n dechrau colli'r ffordd. Mae yna deuluoedd yn y cymoedd lle mae yna 2 cenhedlaeth nawr, a does neb wedi gweithio. Dyw hwnna ddim yn iach. Ac i ni ddim yn bod yn ddidostir wrth dweud bod ni angen newid hynna. Yn hytrach na gweud, drian ohonyn nhw, mae rhaid i heini ond ni sydd ddigon hwnna i... Mae fel mynd i'r steddfod nawr, a bod fi'n mynd â cynnig prynu peint, sydd yn gret i'r 5 ono ni, allai fforddio fe. Ond os oedd pawb yn y babell yn disgwyl i fi brynu'r drinks iddyn nhw, fydde'n arian i ddim yn mynd yn bell iawn. A fydden ni ddim yn cael noson mor dda, ac maes o law sy'n ni'n edliw. Felly mae rhaid newid hynna. A sa'n gwybod beth yr ystadegyn yng Nghymru, ond i ni wedi mynd i'r sefyllfa ar draws Gwledigaeth Prydain bod 2.8 miliwn o bobl sydd fel trwch Poblogaeth Cymru yn gweud bod nhw'n rhy sal i weithio. Wy'n gwrthod derbyn bod natur gwaith yn yr byd cyfoes i ynddi nawr, lle ni yn hollol iawn yn creu gymaint gyfleoedd a posib i bobl anabl, bod yna fwy o bobl, 800,000 o bobl yn fwy yn anabl i wneud unrhyw jobyn o waith nag oedden nhw cyn Covid. Mae rhaid i ni newid yna, mae rhaid i ni weid sori. Wi ddim yn teimlo sori dros chi, achos chi'n iach, i chi'n ifanc, mae yna bethau allwch chi'n neud. Chi ddim wedi cael yr arweiniad iawn mewn bywyd, falle bod chi'n dod o gartre neu cymuned lle does na neb wedi'ch mentro chi, ond mae rhaid i ni fel gwladwriaeth i dweud dyw hwnna ddim digon da, a ddim job y gweddill ond ni'r prynu drinks i bawb arall. Heledd, a i angen ail addysgu bobl da ni, ti'n meddwl? Wel, yr eiron i yw, ti'n sôn am y 2 cenhedlaeth yma de, yr eiron i yw bod eu cyndeidau nhw wedi dod mae chwilio am waith. Dwi ddim fel sy'n gwneud yn eu gwaed nhw, a bod yn gynhenid bod nhw'n ddiog, ynddo fe. Ond eithwyd a lot o waith ar raddfa eang. Dath lot o bobl yma ar raddfa eang, eithwyd ar gwaith oddi wrthi nhw ar raddfa eang, a ddim yn man i fynd methu i chwilio am waith, yn agor e. Felly, iawn... Pam mae'n gymaint o fewnfudwyr fan hyn yn neud jyst y bod pob jobyn pwysig yn yn gwasanaethau cyhoeddus ni, diolch amdanyn nhw, achos bod nhw'n barod i ddod i wneud swyddi, dy'r werin datws yn aml ddim yn barod i wneud. Pan bod yna bobl yn dod fan hyn i redeg busnesau, dyw bobl sydd wedi tyfu fyny fan hyn ddim yn barod i fentro. Dyna'r broblem, ddim pawb, ond mae yna broblem o fnadw fan hyn. Na, ar draws Cymru, mae yna ormod, mae yna lond lle o gyfleon am waith sydd yn cael ei cymryd gan bobl sydd wedi dod yma o ganodd os nad miloedd o filltirodd i ffwrdd, wedi dysgu iaith newydd, wedi mabwysiadu diwylliant newydd, wedi creu bywyd iddi hunain mewn gwlad gwbl anghyfarwydd iddyn nhw, a maen nhw'n llwyddo wneud hynna, ac yn un esgus bod pobl sydd wedi tyfu fyny dafliad carreg o fan hyn, ddim yn ffit i wneud gwaith mewn gofal cartre, gweithio mewn sbyty, gweithio mewn caffi, gweithio mewn restaurant, gweithio mewn hotel. Pryd oedd y tro diwethaf nath unrhyw un gael ei syrfo mewn hotel yng Nghymru neu westy yng Nghymru gan rhywun lleol? Es i nôl i wneud gwaith, 5 mlynedd yn ôl, nes i rhywbeth i Menglin, so ni adre, o'n i ddim digon da i fe mas i weithio ar y ffarm. Felly, ges i waith mewn gwesti, achos ni'n meddwl byddai'n dda i Menglin i ymarfer cario. Nawr te, o'n i'n glai stafelloedd, o'n i'n glai 10 tŷ bach o fewn 2 awr, rhedeg yn biti, wedyn mas i weini ar bobl oedd yn hedfan mewn hofrennydd i chwarae golff. Oedd y cyflog o'n i'n cael ddim yn braidd yn cyfro y
petrol i fi gyrraedd na, wedi ymladd, wedyn jobyn sarhaus, oedd pobl yn ein rhin i'n eilradd, a oedd eitha diddorol, hynny. Felly, mae pobl yn dod o dramor yn bynnag reswm, ond sa'n credu bod rhai ohono ni sy'n mynd sefyllfaoedd ble mae'n cyflog ni gyd yn mynd ar y petrol i ni'n cymryd i gyrraedd y gwaith. Mae rhaid i ni, fi'n gwybod, fi'n cytuno ran rhai fi'n cytuno bywyd o Trefor am ydy'r bydamaeth, fi'n gwybod faint o bobl yn gweithio, fi'n gwybod faint o dreth i ni fel busnes yn talu, a pobl yn gweithio, ac eto i gyd, mae'r blaid lafur yn mynnu, wel, bwrwn i lawr o ran amaeth, yn dweud. Ond, a fi'n deall, mae gweithio yn rhoi synwyr o foddhad i chi, i'ch iechyd meddwl a corfforol, fi yn cytuno. Mae rhaid bod yn fal. Mae yna bobl nad sydd yn dewis pido, ond yn anabal i weithio am bynnag reswm. A mae hwn yn mynd law yn llaw a tlodi hefyd yn dwe. Os chi'n gyfoethog, mae dych chi amser i wneud awr o marfer corff bob dydd. Ond os ych chi'n gorfod gweithio 3 swydd i gadw penllunyn yn hir a rhoi cyfleon i'ch plant a'r gyflog bach iawn gyda'r blaid doriedd yng Llundain wedi dewis llymder fel polisi, achos dewis yw ddim rhaid iddo fe ddigwydd. A'r blaid lafur wedi methu am ddiffyn pobl Cymru a phlant Cymru a pobl yr ardaloedd hyn, a'n cynghorau ni wedi methu, yna falle bod rhaid ni feddwl am beth i siwt i ni'n gweud pethau ac yn llunio pethau. Os gallai ddweud hwnna, chymod, un o'r problemau eraill sydd yn Nghymru yw'r colled yma o bobl ifanc deallus egniol sydd yn creu'r gwaith. Maen nhw wedi mynd. Yn ei allai feddwl am dysgu sy'n 20 o fynyddoedd mewn ysgolion uwchradd, gyda'i dysgu sy'n ti ar un adeg. Ond y ffaith yw, mae'r bobl yma, dyn nhw ddim yn Nghymru bellach. Maen nhw wedi mynd. Maen nhw dros y byd i gyd yn creu busnesau. Nawr, mae rhaid ni cael sefyllfa bod y bobl yma yn gallu dod ag aros. Ja? Achos os na, bydd ddim Cymru dynnu. Beth bydd dynnu o ryw fath o Airbnb mawr. Gawn ni symud ymlaen i gwestiwn arall os gwelwch y dda. Mae'n poethi yma. Tywydd spectols hael go iawn. Pa mor bwysig neu amhwysig ydy'r undeb bresennol efo'r deyrnas gyfunol i chi? A sut ydych chi'n gweld perthynas Cymru o fewn yr undeb bresennol yn datblygu fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd? Guto, nhw'n i gychwyn efo chi os gwelwch dda. Wel, beth ganddo ni nawr yw plaid unoliaethol llafur, lle mae mewn grym ar 2 ben yr M4, a mae'n sioc i fi, gymaint o Gymru Cymraeg sydd yn rhyw fath o ymdrobeiddi ac yn glyfoerio bod yna ddim cydwadwr ar ôl yng Nghymru. Un, dyw yna ddim yn iach ty beth, bod yna neb i gynrychioli criw o bobl, 10 filoedd o leia, o bobl sydd yn gweld y byd mewn ffordd wahanol, ond hefyd bod symud o ddyn o drefynwy sydd wedi dysgu Cymraeg a wedi brwydro'n galed iawn dros esber yr ec ac yn y blaen, tra oedd yn ysgrifennydd gwladol, i rywun, David Davies, i rywun fel Joe Stevens, sydd dwi'n credu ddim yn siarad Cymraeg, a ddim yn malio dim am y Gymraeg. Mae'r fath o elfen hwligan pêl-droed yma o pa dîm dwi'n cefnogi, yr tîm coch ddim y tîm glas, gan anwybyddu'r ffeithiau bod yr iaith Gymraeg wedi bod yn saffach gyda David Davies na fydd i dan Joe Stevens, a mae un o'r 2 ben o'r M4 mewn llywodraeth dan Keir Starmer, roedd ddim hyd yn oed yn gwybod enw Fôn Gethin pan nes i oli ar 2 blynedd yn ôl, ac oedd e'n weinidog iechyd ar y pryd yn gyfrifol am Covid. Dyna faint maen nhw'n malio amdano ni. Drychwch yn y Guardian heddiw, papur llafur, i weld faint o sylw maen nhw'n rhoi'r fenyw gyntaf erioed i ddod yn arweinydd ar unrhyw rhan o'r yr unig ferson sydd wedi cael ei dewis fel arweinydd y blaid lafur. Mae'n rioed i wneud yn ar lefel Brydeinig fel mae'n digwydd. Cydwadwyr nid i'r 2 gwaith, ddim os yn llwyddiannus. Ond ddim sylw, tudalen 16, ambell paragraff ynglyn â Leonard Morgan. Dyna reality yr teyngarwch slafaidd yma i lafur Prydeinig. Ac wi jyst yn gweld, mae be fydd yn digwydd nawr, fydd y blaid lafur hyd yn oed yn fwy di-hyd am Gymru na mae'r rioed wedi bod, a'r bobl fydd yn elwa os nag yw'r cydwadwyr yng Nghymru yn cael ei alwampio yn sylfaenol, sydd ddim yn debyg iawn, a Plaid Cymru sylweddoli bod yr chwyth o'r blaid lafur yn hirt. Os nag yw yna'n digwydd, y bobl fydd yn elwa yn aruthrol yn yr etholiad nesau Senedd Cymru fydd reform.
Achos ar draws y cymoedd fan hyn, maen nhw'n gwrando ar y bobl na, maen nhw'n meddwl, ydyn ni wedi cael nesgiluso? Di ni ddim wedi, ni wedi pleidleisio dros yr un bobl am ganrif rhwng ffordd hyn, a beth yw'r return on investment? Mae wedi bod yn isel iawn. Ni wedi cael chwarter canrif o Lywodraeth Llafur. Be mae hwnna wedi gwneud yn cymunedau ni bach ddim. O'n nhw'n barod i fentro gyda'r cydwadur yn 2019, achos o'n nhw just yn clywed rhywun oedd yn talu sylw iddyn nhw. A reform fydd yn etifeddu hynna, os nag yw pleidiau eraill Cymru yn cael rhyw fath o foment fawr ar y lôn i Ddamascus, os liciwch chi, rhwng nawr a'r etholiad nesaf. Phyl Griffiths. Ie, i ni wedi cyrraedd pwynt nawr fi'n credu le mae pobl ar draws y wlad yn edrych am ffordd wahanol i redeg pethau. Ond mae fe'n dod nôl i'r pwynt am beth i darlledu eto. Oedd wedi ymddangos i hynna'n yn ystod yr referendwm ar adael Ewrop hefyd, lle o cymunedau reit ar draws Cymru, dan yr argraff, bod yna miloedd ar filoedd o fewnfudwyr a bod rhaid i ni cael ffiniau ni. A hwnna wrth gwrs yn adlewyrchiad o'r wasg Eingl Brydeinig. A nhw'n darllen beth o'n nhw'n gweld fyna a meddwl, wel, chymod, hyd yn oed llefydd fel Blaenau Gwent, lle oedd gyda chi dim pwynt dim y cant o fewnfudwyr, a clywed pobl ar y stryd yn gweud, wel, mae fe gyd yn bytu'r mewnfudwyr yn dywe, mae rhaid ni gael ffiniau ni. So mae'n, chymod, ar unig ffordd yn amlwg fi'n mynd i batio o ran annibyniaeth, a fi ddim yn gweld unrhyw ffordd bod pethau'n mynd i wella yn sylweddol hyd nes bod ni'n cael annibyniaeth i Gymru. Fi wedi clywed heddiw enghraifft nawr, un o'n nghydweithwyr i sydd hefyd yn dod o Ferthyr, bod nhw'n rhagweld trais ofnadw yn digwydd heno tu fas i westy'r castell y Merthyr, achos maen nhw'n cynnig stafelloedd fyna i fewnfudwyr. Mae'r busnesau gyd yn y dre wedi cael cyfarwyddwyd i gain gynnar. So fi'n gobeithio yn arw bod hynny ddim yn mynd i ddigwydd a bod ni'n mynd i gweld ailadrodd beth sy'n bod yn digwydd ar draws dinasoedd yn Lloegr, ond gawn ni weld a croesi bysau bod e ddim yn mynd i ddod yn wir. Heledd, gael ddod yn ôl ata chdi? Ie, wel, o ran y perthynas Cymru fewn Dinas Gyfunol, yr unig ateb yw Cymru annibynnol, a mae hynny'n golygu heb y pleidiau unoliaethol ynddo. Bydde ddim lle i pleidiau unoliaethol sy'n ei pencadlusoedd yn Lloegr o fewn Cymru annibynnol, ond mae hynny wrth gwrs yn golygu mwy o bleidiau Cymreig o wahanol liwiau. Felly, ie, wrth gwrs, yn amlwg annibyniaeth. A Trefor? Wel, sech chi'n mynd ôl i gyfnod Gladstone, right? Oedd e'n sôn yn o ffederaliaeth yn ystod Brydeinig, a dwi ddim yn ffafrio, neu'n anffafrio annibyniaeth fel y Cymru. Dwi ddim yn gweld, fi'n credu byddwn nhw'n gwystod yn cyd-ddibynnol yn y ffordd hynny. Ond i ddod nôl at y busnes yma o ryw fath o ymdeimlad cynhenid at y Blaid Lafur, mae e'n erbyn credo rai pobl i fod am unrhyw beth arall. A un o'r methiannau i fi o ddatganoli oedd methiad Plaid Cymru nôl ar ôl yr Senedd cynta, neu'r cynulliad cynta, i ymrannu mewn i'w darnau. Achos mae'r syniad mewn bod Plaid Cymru yn dod yn blaid asgell chwith yn nonsens. Oedd pobl yn cofio Gwynfor Evans, oedd pobl yn geiddio fe fod yn Tori gwyrdd. Felly, dyle fod rhyw fath o babell mawr lle byddai'r blaid wedi penderfynu. Beth ni'n neud? Oedden ni wedi cyrraedd mor bell yn ei mynd, wedyn mae lan i bobl Cymru i bwsio'r bar ymlaen, neu i ni'n cario mlaen fel un plaid. Wel, of course, mae nhw wedi cario mlaen fel un plaid, a i fi, wedi mynd mewn i'r mwd. Wedi anghofio'n llwyr pam maen nhw yno. Chymod, na'n deimlad i, ond sa'n gwybod beth yw'r ateb. A wy'n cytuno yna, ac oedd y Plaid Cymru ar ei mwyaf llyddiannus pan oedd hi'n cael ei rhedeg gyn fwy eitha alpha, wedi cael ei addysg mewn ysgol breifat, wedi bod yn CFO i gwmni rhyngwladol, David Wrigley. Felly mae rhaid ni oresgyn y rhamant yma, fydde wedi bod yn arweinydd gwych ar Gymru, sef e wedi llwyddo i gyrraedd yna. Felly mae rhaid ni gael dros y rhamant pathetic plentynedd yma ynglyn â beth sydd yn dderbyniol a beth sydd ddim. A wy'n credu mae bod YesCymru wedi bod un o'r mudiadau gwleidyddol mwyaf cyffroes yn y gwledydd hyn, yn unrhyw un o'r gwledydd hyn,
yn y degawdau diwetha. Ac oedd yna dan yna, ac oedd e'n llwyddo i dyfu ag apelio a torri allan o gorlan fach cenedlaetholdeb traddodiadol Cymreig trwy ysgoi rhai o'r hialedd ar Blaid Cymru. A wy dal methu credu bod y mudiad gwych yma wedi colli ffordd am ryw ddadl estrus eccentric ynglyn o'r hawliau bobl trans mewn Cymru rydd. Fel tas yna rhywbeth i'w benderfynu ar y pwynt yma. Felly mae bobl yn colli'r ffocws ar beth yw pwrpas gwleidyddiaeth, beth yw pwrpas mudiad, beth yw pwrpas plaid. Ie, gai ddweud yn gyhoeddus felly i be mae Guto newydd weid nawr yn biti YesCymru a'r cecri mewnol yma a biti busnes trawsrywiol. Erbyn hyn, mae hynny i gyd tu ôl i ni. Falle bod yna elfen o, os ych chi'n tyfu mor gloi, bod cynifer o aelodau gyda chi, i chi yn mynd i cyrraedd pwynt le bydd yna rai bobl o fewn y mudiad yna wedyn ni sydd yn mynd i drio cymryd y mudiad ar drywydd wahanol. Ond ar ddiwedd y dydd, mudiad un achos i ni ar ddiwedd y dydd, a i ni wedi cwmpo lawr cwpl o weithiau, ond y reswm tu ôl i hynny yw bod unigolion o fewn y mudiad wedi trio tynnu'r ffocws oddi ar y pwnc yna a trio mynd ar ôl pethau eraill. Dyw'r unigolion yna ddim yn rhan o'r mudiad ragor, a mae'n prawd iawn i ddweud o'r profiad fi wedi cael yr maes wythnos yma. Mae'r aelodau yn seithi trwy to gyda ni eto nawr, yr ymdeimlad yma, bod ni'n fudiad positif, bod ni yma i bawb yng Nghymru a dyn ni ddim yn mynd i cael yn dallu gan unrhyw issues wahanol ar wahanu annibyniaeth i Gymru. Mi o'na bol diweddar yn dangos bod 57% o bobl ifanc 25 i 34 oed o Blaid Cymru annibynnol. Mae'n edrych yn debygol y bydd Cymru, yr Alban a Lloegr yn troi nôl i fod yn wledydd sofran ac annibynnol unwaith eto yn y blynyddoedd i ddod. Be di'ch barn chi ar annibyniaeth i Gymru ac os na arwyddion fod y pleidiau undebol yn Senedd Cymru fel Llafur a'r Toriaid yn achub y blaen ar y sefyllfa a pharatoi at y ffosibiliad yma o fod yn bleidiau annibynnol Cymreig sydd wedi torri ffwrdd o afal San Steffan a Llundain. Gwni gychwyn efo chi, Trefor. Dwi erioed wedi gweld y pethau, nid i ailweid geiriau Ron Davies, ond mae'n broses. A'r proses cyntaf bydde, wy'n cofio yn coleg oedd Cymru, rhyw fymryn bach ar ôl Lloegr o ran cyfoedd, a rhyw mymryn fwy ar ôl Lloegr, ddwyrain Lloegr, ddwyrain Lloegr Gymraeg gyda California o ran cyfoedd. A o'n i'n meddwl, felly, yn uniweidrwydd, mae'r cam cyntaf bydde codi economi Cymru os bod safon bywyd pobl yng Nghymru, cystal a bydden nhw'n Lloegr o leia, neu hyd yn oed cystal a baint bydden nhw'n neu ddwyrain Lloegr. Wedyn bydde'r amser i weithio pobl, a byddech chi'n well off felly pe bai ni wrth yn hunain. Nid gofyn i ran tlota o Bryden, a hoffen o fod yn annibynnol, achos yn flin os oes maint mor ramantus ydych chi, byddwch chi'n jwmpo mewn i'r ffwrn. Right? Felly, mae'n broses economaidd, byddwch chi'n rhoi wedyn, falle mewn hanner canrif, gymryd fe i gyrraedd yna. Byddwch chi wedyn yn rhoi'r dewis i bobl Cymru, a dwi'n moyn yr i byd o, a rwy'n ame bydden nhw'n gweud ie. Am y gwledydd eraill, yr Alban a Lloegr ac yn y blaen, dwi'n ame. Wy'n credu bydd y deyrnas gyfunol mewn gwahanol ffurf, falle parhau, posib newidiadau yn tir o'r glwyddi, bydd y newid mawr yn y pen draw. Ond dwi'n gweld y syniad mewn annibyniaeth i Gymru, dwi ddim yn barod eto am roi'r dewis na i bobl. Guto. Wy'n credu bod ni wedi mynd am yn ôl, oedd na gyfnod lle oedd na dan yn yr Alban ac oedd yr SNP yn outfit proffesiynol tu hwnt gyda arweinwyr charismatic, gyda gweledigaeth ddynamic iawn ac cwylydd i fi ar y pryd bod Cymru'n llusgoeth rhaid tu ôl i hynna, ond petai'r Alban wedi cael dros yr llinell os liciwch chi, mi fydde yna rhyw reidrwydd wedi bod ar Gymru falle i ddeffro a meddwl ydy ni moyn bod yn just rhan fach o Loegr.
Mae'r Alban wedi colli yna. Mae'r SNP wedi colli ffordd, mae wedi colli arweiniad charismatic, mae wedi colli seddi, mae wedi colli dylanwan San Steffan. Sa'n credu, falle yng ngweddill yn oes i fydd yna annibyniaeth yr Alban, ac mae hynna'n bwrw Cymru nôl os na gyn ni'n traws newid y ffordd i ni'n ei gweld i. Yr unig le wy'n credu lle mae'r dynamic yn gryf iawn yw yng Ngogledd Iwerddon, lle mae Sinn Féin nawr mewn grym ar ddwy ochr y ffin, ac unwaith eto, arweinwyr charismatic, gweledigaeth glir, yr un target clir iawn am nhw'n elu amdani nhw heb golli'r plot dros bethau eccentric, woke, gwirion. Ac mae yna wers fan ein yng Nghymru, ond reality yw, does yna neb yng Nghymru wedi gweld i'n mynd i ddysgu'r wers na, felly mae yna gyfnod o fynd ymellach nôl i fi, ac ar y funud, sy'n ni'n darogan bod reform yn mynd i fod mewn sefyllfa i falle, fod yn rhan o Lywodraeth Nesaf Cymru ar y funud, os na gyn ni'n deffro i reality beth sydd yn poeni rhan fwyaf o bobl ar lawr gwlad. A mae rhan fwyaf o bobl Cymru'n digwydd byw yn y lle ni nawr, cymoedd y de, lle sy'r ysgol, lle dyfes i lan ac yn y blaen. A dyn nhw ddim yn deffro bob bore meddwl am rhai'r pethau, mor bwysig i nhw, i chi wedi sôn amdani nhw, heledd, maen nhw'n deffro bob bore yn mwndro o le mae'r gwaith yn mynd i ddod, ydy mhlant i'n mynd i fod yn y chaos dwi ddim, os na ormod o bobl yn dod mewn fan hyn, ydy natur yr gymdeithas dyfes i fyny yn newid, ydw i'n teimlo'n saff yn cerdded lawr y stryd, a mae'r syniad mae'r bai yng Nghaerdydd yn neud yw chwyddo'r rhengoedd gwleidyddion i gael mwy o wleidyddion a hefyd pethau fel torri'r speed limit a wneud un anoddach i ddechrau busnes a trethu bobl am fuddsoddi mewn pethau. Mae'r gwrthwyneb o be mae bobl ar lawr gwlad i angen ag eisiau ar y funud. Heledd, gwn i ddod ato chdi am ymatab i hynna, os gweled i dda? Wel, dy gwestiwn neu... Cer amdani. Wel, yn amlwg, fel wedi gweud, annibyniaeth i Gymru dwi'n meddwl yw'r ateb, ond mae'r Blaid Lafur wedi wneud cam aruthrol a datganoli. Hynny yw, mae wedi wneud y ddadl dros annibyniaeth yn anoddach yn dweud. A rhywun yn gofyn i fi, ond ysgefn ni annibyniaeth, bydd y Blaid Lafur dan na, a beth dwi'n gweud yw na, achos gallu byth bod, achos nid y Blaid Lafur, fydd hi, achos mae Blaid Lafur yn blaid unoliaethol. Hynny yw, mae rhaid i ni greu gwleidyddiaeth yn hunain yn dyfe. Ond mae rhaid ni ennill y ddadl dros pam fod angen i ni fod yn blaid yn wlad annibynnol. Ond beth sy'n neud fi'n flin hefyd yw bod ni'n mewn fido newyddion, fel wedi dweud o blaen, hynny yw beth bynnag yw newyddion America, yn aml yw newyddion ni. Hynny yw, mae D&D yn cael ei ladd yn America, a mae protestiadau fan hyn. Dwi ddim yn gweud am eiliad bod na ddim hiliaeth yn bodoli yng Nghymru. Prif newyddion S4C drwy'r wythnos hyn, cyn yr Eisteddfod hyd yn oed, yn Gymraeg, yw'r riots yn Lloegr. Dwi wedi gweld rhai ar Twitter yn gweud, chi sy'n gweud bod e ddim yn berthnasol i Gymru, chi'n gweud bod ddim hiliaeth i gael yng Nghymru. Na, dim o gwbl. Ond ni'n gweud, wrth sôn am hynny, ti wedi sôn am hynny yn Merthyr, felly bod rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Wel, os gan y newyddion S4C a newyddion yng Nghymru rhywbeth i weid am hynny yw y cyfrifoldeb nhw, achos tas fe ddim wedi bod, achos newyddion gwlad arall yw mewn gwirionedd. A fydde na falle rhywbeth yn mynd i ddigwydd yn Merthyr hyn o gobeithio ddim. Felly mae rhaid i ni ddatganoli darlledu fel yn gweud, a mae rhaid i ni enll y ddadl, ond mae datganoli darlledu mor bwysig ynglwm â hwnnw. Ata chi, Phil, sgwylwch dda? Fi wedi angofio beth oedd y cwestiwn nawr, achos i ni bod rownd y bwrdd unwaith. O ran, chymod, mae na le i ni ddatblygu fi'n credu. Chymod, mae pethau allwn ni wneud yn tymor byr, enghraifft. Mae rhaid i ni edrych ar fformula Barnett, achos mae, chymod, oedd e ddim fod i bara'n hir, rhywbeth dros dro oedd hwnna i fod, a mae'n gywilydd bod ni dal yn cael yn ariannu fel yna. A pethau fel HS2 wedyn ni, chybod? Pam diwn gweinidogion ni yn Llywodraeth Cymru? Dylsyn nhw'n gweiddi o top y Senedd am byti pethau fel hyn. Ac o ran wedyn ni mynd cap yn llaw i gael arian a cyniatad ar gyfer Morglawdd Abertawe. Chybod, allan ni bod wedi arwen y byd fyna, ond wedyn ni i gael eich bwrw nôl a gweud o na, sori, mae fe'n rhy gostus.
Nawr, chybod, sy'n ni'n wlad annibynnol, bydde hwnna ddim yn ffactor o gwbl. Lle ni fuddsoddi a lle ni arwain y byd wedi ni mewn yn ei llanw. Clywch dad? Gallai na mynd mewn hwnna, achos dyna beth wedes i yn y beth cyntaf wedes i. Dyna ddod ateb i bopeth o'r 60au, 70au, pan dechreuais i fod aelod o'r blaid. Unrhyw broblem, wel y broblem ydyw bod ni ddim â llywodraeth yn hunain. Bydd y problem na'n diflannu unwaith. Ni wedi cael llywodraeth yn hunain. Mae'n llywodraethau cryf dyn ni nawr. Mae'r problemau dal yma, so dwi ddim yn derbyn mae annibyniaeth yw'r ateb unrhyw beth. Mae rhaid i chi gael ateb yn y bobl, yn y polisiau. Mae'r bobl, enghraifft, Dyw Cymru, enghraifft, o'n i'n siarad yn rhywun nawr mynd nôl i Gaernarfon hyn, oedd fel sef mynd nôl i New York. Ni, da? Ie. Bod chi'n mynd nôl i, chymod, chi'n edrych, so chi'n edrych mlaen i rhywun, mae'n dweud, 170 yw'r llyrau. Ie, mae'n 4 awr. 5 awr. Pam ar ôl cwarter canrif, dyw'r llywodraeth uchrydus yma ddim wedi adladu hewl dechrau rhwng gogledd a de. I tynnu'r gogledd a'r de ei gilydd. Bydd hwnna'n help? Fi'n credu bod y gwestiynau anodd fan hyn. Os ych chi, just i drio symleiddio, os ych chi'n ben heliwr yn headhunter, a os ych chi'n gweud, reit, y brief yw, ni eisiau ysgrifennydd iechyd i redeg y gwasanaeth iechyd yng Nghymru. Os na unrhyw un yn y Senedd yng Nghaerdydd, fydde ar restr fer y headhunter yna. Achos bod nhw'n gymwys, bod nhw'n deall y maes llafur, bod gen nhw brofiad o redeg corff cymleth anodd tu hwnt gyda miloedd ar filoedd o staff. Gyda heriau strategol anferth o ran nifer y cleifion sy'n mynd i dyfu, gyda cost a'r cyfle o dechnoleg nagos. Dos na ddim. Os na unrhyw un yn Senedd Cymru sydd wedi rhedeg busnes fwy na'r siop lyfrau yma lle ni nawr, sydd yn gwybod beth yw hi i orfod codi cyflog i ganodd y bobl, neu hyd yn oed i 2,000 o bobl. Felly os o'n ni yn ail ddechrau, sy'n ni'n meddwl beth i chi angen yw llechen o ymgeiswyr o bobl lle mae'r pitch yw ni ddim yn dod fan i ni weid hyn a wneud y llall, na hyd yn oed i basio deddf bod ni'n mynd i boeni am y genedlaeth nesaf. Dyw hwnna ddim yn helpu neb. Be ni weid yw bod y boi ma yn deall sut mae'r economi'n gweithio, mae'r fenyw ma yn deall sut mae addysg yn gweithio, mae'r person yma fan hyn yn gwybod yn iawn sut mae ameth yn gweithio. Ac os ych chi'n pleidleisio mae llechen yma am geiswyr, dyma'r bobl fydd yn rhedeg y gwahanol adrannau yng Nghaerdydd. I ni mor bell wrth hwnna, achos a clodi'r peth wedyn, yw cwbl ni wedi yw, Tories cas yn Lloegr, ni angen mwy o arian. So fi'n mynd i roi unrhyw bleser i fi, fydden nhw'n ar yn gweud llafur cas yn Llundain, ni angen mwy o arian. Mae angen penderfyniadau gweinyddol, boring, trylwyr, gwaith caled, gwaith rhai barhaw, o ddydd i ddydd i ddydd, gyn bobl sydd â lot mwy o brofiad o redeg pethau, na just y bod unrhyw un yn Senedd yng Nghaerdydd, bod yn onest. Llai jyst roi plug falle i'r diwydiant amaeth eto. Mae'n enghraifft o beth siwrt mae'r Blaid Lafur wedi trin y diwydiant amaeth. I ni'n un fferm mewn ardal a lot o ffermydd, a ni'n cyflogi 10 o bobl, i ni'n talu lot o drethu fel o'n i'n gweud. I ni'n prynu lot o bethau mewn bob dydd, a pethau mewn mas. I ni'n brysur yn y cymunedau, ni'n cadw sgolion i fyw, i ni'n mynd ar pwyllgor y cymuned, ni ar, yn ddiwylliannol hefyd. Ond mae gyda ni rhywun yng Nghaerdydd sydd wedi bod, wedi newid swydd yn ddiweddar, sy'n deall dim am y diwydiant amaeth, ond yn waith na hynny, ddim yn cydnabod bod y diwydiant amaeth yn gwybod unrhyw beth am y diwydiant amaeth chwaith, ac yn pallu gwrando. A mae wedi bod na flynyddau ar fath rwystredigaeth, ond hefyd, mae'n dod â fi i feddwl nad mae'n gwirionedd bod y Blaid Lafur ddim moyn Cymru well. Hynny yw, plaid unoliaethol i ni. Maen nhw moyn cadw ni ble i ni. Keep them poor, keep them labour. Dwi ddim yn gweld uchelgais i achub yr iaith. Dwi ddim yn gweld uchelgais i greu Cymru fel un, gyda Cymru, gyda'r de a'r gogledd a'r dwyrain y gorllewin. Mae'n, tra bod ni wrth yr isadeiledd, mae'n isadeiledd ni'n warthus, o ti'n sôn am bod ti'n gallu gwneud gwaith o wahanol lefydd, wel gallech chi ddim o dalgarreg, achos does dim we gael na. Mae'n buses ni, wel lle yw ni arfer gallu mynd ar y bus i gei newydd, mae bus yn dod trwy'n pentre ni unwaith yr wythnos, a wedyn ni, maen nhw'n gweud nad i ni ddim yn codi mwy o hewlydd, wel siwt yn y byd i fi fod i fynd i unrhyw le felly. Dwi ddim yn credu bod nhw wirioneddol bod y Blaid Lafur moyn gwella Cymru. Dwi'n gobeithio bod Plaid Cymru yn wahanol, ond hoffen i weld Plaid Cymru hefyd yn
brechiau lot mwy agored i bleidiau Cymreig newydd, a ddim yn dadlen erbyn hynny fel fe'n wrth Gymreig i wneud hynny. Wel, mae amser yn mynd chydig bach yn bryn arno ni erbyn hyn gyfeillion. Felly, swn i'n licio edrych ymlaen tuag at y dyfodol, felly. Sut ydych chi'n licio gweld y dyfodol i Gymru, a be fysa hyn yn ei olygu? Aros fel mai, gwlad rydd a sofran, gwlad ffederal neu rhywbeth arall? Gawn ni ddod ato chi gyda i gychwyn. Wy'n credu mae'r ffordd o uno bobl, ddim ots beth yw'r target yn y diwedd, yw jyst gweud, os chi moyn Cymru annibynnol, neu chi moyn aros yn rhan o'r Deyrnas Unedig, ond na Cymru gael llais cryfach yn y Deyrnas Unedig, ond ni allwn ni gytuno, mae un o'r pethau ni angen neud yw dangos bod ni'n talu'n ffordd. Bod ni'n gallu sefyll ar yn trad, bod ni'n cerdded mewn i gyfarfodydd, ddim fel rhywun sydd yn faich, ond fel rhywun sydd yn rhoi mantes i'r teulu mawr Prydeinig. Ac i chi mewn sefyllfa o gryfder mewn sefyllfa yna, chi'n gweud, chi'n meddwl beth, maes o lawr y lein, ni moyn torri'n cwys yn hunain, ni moyn ei pethau wahanol. Mae'n no-brainer i fi. Ond ar y funud, mae'r model o annibyniaeth Cymreig sydd gan y pleidiau gwleidyddol, falle ddim y mudiad dynamic yma mae Phil yn ei redeg, ond gan y pleidiau gwleidyddol, i'r model yw bod ni rhywsut angen torri'n rhydd o Bryden ac eto dal disgwyl i yr ddinas yn Llundain i greu digonolyd a'i roi ein i bron a bod fel rhyw fath o elusen, rhyw gyfraniad elusennol achos bod nhw'n teimlo treni drosto ni mwyn i ni gyd gael aros getre a cael yr arbraf gwallgo mae gen Mark Drakeford o dal i bobl i wneud dim byd yr incwm bynnag maen nhw'n ei alw e. Wy'n credu bod angen i ni i ffocysu yn gryf iawn ar o le mae'r gwaith yn dod, o le mae'r cyfleon yn dod. Mae rhaid i ni groesawu cyfalafiaeth, mae rhaid i ni annog pobl i sefyll ar ei traed i hunain i greu cyfleon i ni, achos dyna'r un ffordd o wneud i. Ac ar y funud, mae'r bobl sydd yn teimlo bod nhw eisiau wneud busnesau fel yna'n tueddu adael Cymru. Mae'n cwestiwn nawr pam. Trefor, ddod eto chi. Os gallai'n gloi, sôn am y brec sydd yn ar economi Cymru ar y foment. Chi'n sôn am y deddf cenedlaethau'r dyfodol. Mae'r holl beth yn wallgo. Hynny yw, bod chi'n gallu penderfynu beth sy'n ddigwydd mewn 30 mlynedd. Nonsens. Beth i ni wedi creu yw biwrocratiad yn ymwedig yn yr NRW sydd yn atal pethau rhag digwydd. Sydd yn coedwigo canol Cymru gyda coed sydd yn darnio blastig rownd iddyn nhw. Yn dala nhw lan. Ni wedi creu cwmnïau sy'n dod mewn ac yn pesgu ar arian cyhoeddus. Ni ddim yn pwysio, mae'n sôn amdano'r economi Cymru yn cael ei creu gan estronwyr, dwi'n ddim yn wir. O David Davies, Llandinan, ddim yn Sais Cymru oedd e. Fe oedd e fachan dechreuo pethau fel Penarth a'r Bari. Ni wedi cynhyrchu'r pobl yma. Ni'n meddwl pobl, boi Owain wedi mynd sy'n byd yn creu modelau o ddiwydiannau. Ni wedi creu brec yn hynny. Mae Llywodraeth Cymru wedi atal Cymru rhag datblygu. A mae YesCymru a phopeth arall yn dibynnu ar y ffaith bod y rwystrau yna yn cael ei cymeryd i ffwrdd a bod NRW yn dechrau tyfu cod yn ytrach na cyflogi ecolegwyr. Achos yna beth un o ar y foment. Oedd sôn yn gynharach am y ffaith bod yr SNP ar chwal yn yr Alban. Ond dwi mewn cysylltiad gyda nifer o ffrindiau yn yr Alban o hyd, a bod y mudiad yn y blaid yna mewn trafferthion ofnadw ar hyn o bryd, beth sy'n gael yn ogol yw bod y cefnogaeth i annibyniaeth dal yn gryf. Mae fe dal o gwmpas 100%. Ond mae fe'n dangos wedyn ni gwendid bod un plaid gwleidyddol sydd yn cario'r neges yma o annibyniaeth. O Gordon Brown, wrth gwrs, yn enwog iawn wedi addo Divo Max, a pobl yr Alban dal yn aros i weld be mae Divo Max yn disgwyl fel. Mae yna ddiwydion wedi cael ei torri ar hyd y ffordd. Wi bach yn amheus a beth i y syniad yma bod ni'n gallu cyrraedd na mewn camau. Licen i feddwl bod e'n bosib, ond fi'n credu y ffordd i wneud yw gweithio tuag at codi hyder y Cymru, bod ni yn gallu credu ynddo ni yn hunan, a bod ni'n gallu gweithio tuag at referendwm wedyn ni ar annibyniaeth.
A Heledd, mae'r gair ola yn mynd i chdi heno yma. O, diolch. Pan wedwyd mae proses oedd datganoli, nath ddim gweud beth oedd y broses na o fe. A fi yn ame falle bod ni wedi cyrraedd rhyw crunch point ar hyn o bryd. Mae rhaid i rywun gymryd cyfrifoldeb. Allwn ni ddim cario ymlaen fel unig gyda Caerdydd yn beio Llundain, Llundain yn beio Caerdydd. Ond mae'n, fel fi wedi gweud, a wedi fe to, mae'n anodd ofnadw cael y sgwrs am annibyniaeth, y sgwrs Gymreig honno sydd angen i ni chael, achos bod ddim o'r platfformau darlledu gyda ni. Heblaw am y platfform hwn, wrth gwrs. I ni trwy'r amser, sawl gwaith y diwrnod i fi'n meddwl, maen nhw wedi gweud country to am yr UK, neu beth bynnag, trwy'r amser, y pethau bach mae'n bwydo mewn trwy'r amser. Ni'n analluog iawn ym wleidyddol, ond mae hwnna'n siwto gwleidyddion yn diwe, achos wedyn ni'n gallu jyst edrych ar y penawdau a na fe cael yn dallu. Felly mae'n anodd ofnadw gwybod ble i fynd. Mae cyfraith a threfn, mae hwn yn un peth mae'r Blaid Lafur wedi bod yn trial gwthio i gael ei ddatganoli. Achos mae hwn yn gymleth iawn hefyd. Maen nhw'n trafod yn y wasg, neu mae ffigurau i'w gweld am England and Wales, y wlad arbennig honor yn England and Wales. A mae'n neud e'n anodd iawn i ni allu delio gyda'n problemau ni, achos mae'n problemau ni'n wahanol i rhai canol Llundain neu beth bynnag. Achos fi'n cofio dath rhywbeth mawr wedi wneud o gyllill i Aberystwyth, a ath yr ysgolion Aberystwyth i gyd i weld e. Ond goffod gweud wrthyn nhw, ond yw'r broblem hyn ddim yn bodoli yn yr ardal hyn. O iawn, ond felly fi'n credu mae rhaid i ni cael y sgyrsiau Cymreig yma, mae rhaid datganoli mwy o bethau yn ar adeg bach, ond mae rhaid i'r Blaid Lafur wneud gwell job a fel sy'n nhw moyn, a fi'n credu falle, fel wedodd Guto, mae diogi neu bita nhw'n fyw. Wel, diolch yn fawr i chi gyd. Mae'r trafod wedi bod yn danllyd ein gwesteion arbennig heno yma, felly y darlledydd a'r cynghorydd cyfathrebu strategol Guto Harri. Diolch Guto. Y cyn athro a cholofnydd y Cymro Trefor Jones. Diolch yn fawr i chi, Trefor. Cadeirydd YesCymru Phyl Griffiths. Diolch Phyl. Ac yr ymgyrchydd a hefyd cholofnydd y Cymro Heledd Gwyndaf. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Tan y tro nesaf, hwyl a fflag.